бауыржан, ару, тұра ғой. Тұр, тұр, ботам, ойап дедім ғой, тұра ғой. Үнде тұр. Тұра ғой, ботам, мәлі дода-додам шығып істеп әртсім. Достар, мен тұрдым. Қазір менмен бірге таңғы ас ішіңіздер. Лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Онда кетіп біз таңғы ас ішейік, сосын ағылшынға барамыз. Достар, мен бұлай киініп алдым. Фиолетовый кофта. Капюшонмен. И фиолетовый. Короче, двойка осындай. Екі фиолетовый. Енді қазір мен ағылшынға барамын сумкамды жинап. Ровно онда менде ағылшын басталады. Әнде бүгін бізде осындай тест болады. Вот, так что, достар, кеттік, мен сумкамды жинайық, ал сіздер лайк басып кетіңіздер, подписаться еткізіңіздер, лайк басып кетіңіздер, и тағы да лайк басып кетіңіздер. Рахмет, мен кеттім. Сумкамды жинап аламын, сосын сіздерге көрсеткенімше, сіздерге көрсетсем ғана көрсетемін, аяқта қалай болатын, ал егер көрсете алмасам, онда кешіріңіздер, мен тек қана сол английскийдің сыртын түсіремін. Вот, мен қазір уже машина күтіп тұр, так что тезірек. Достар, мені менің ашатты күпірген шуап берім. Ну, короче, кабычный, және де үшінде менің кітаптарым. Бізде екі кітап болады. Біреуі үй жұмысына, екіншісі сол жерде оқиды. Негізінде мен ағылшынды жақсы білемін. Просто дәл өзімен, ну, просто егер олар мен білмейтін ережелерді өтсе, онда вот соларды қайталап жүремін. А так мен барлық ережелерді, 4-ші класстың барлық ережелерін білемін. Вот, өйткені мен английскийден не түсамын. Ха-ха, кеттік. Кстати, папа говорит, что был барлығы кір. На самом деле, был барлығы сұр түз. Сұр түз. Так что сіздерде бұны кірде бұны қамаңыздар. Бұл сұр түз. Специально сондай. Мене мен сабағымды оқып жатырмын, мен тез етуім керек, өйткені мен қазір шығуым керек, ал мен әлі жұмыс жасаған жоқпын. Мынау менің ең соңғы сабағым, так что тезірек мына ағылшыннан оқып тастау керек. И және де бүгін біз кітаптарымызды тапсырамыз, так что ерте бару керек. Әйтпесе кітаптарды түгендеу ол өте көп уақытты алады. Так что so that's what he died did. He gathered together feathers and built some wooden frames. He stuck the feathers on the frames with logs. Soon he and his son Isurus were ready to fly away.
Короче, біздің безопасны. Дер... Ой, бай, мынау джин, тағы да телефон табалдым. Сатам 5 миллиард теңге. Наяқта бір турник. Нау алма. Саласындар ма? Қашасыне? Нау Аяна супер-мега-мега турник қызы. Турникте өсіп келген, турникте туған. Ал мынау Асене. Мен турникте туған. А мынау точно айтам, турникте туылмаған. То, телефон, беш жата салайын. Беш жата салайын. Қарай, бит саласындар ма сендер? Изи. Камеран байстыш. Оруженка звезды курсит. Да. Маған кешкі асқа осындай сорпа тамақ. Step 1. Wake up early, gonna rise with the sun. Step 2. Get some good, some food in you. Step 3. Think real hard about what you want to be. Step 4. Everybody just do your thing. Wake up. Today's gonna be a good day. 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 Достар, осымен менің бір күнім аяқталды. Негізінде мен осы видеоны, негізінде бұл видео білесілі ма, бір сағат болатын едім. Бірақ мен көп нәрселерді түсіруді ұмытып, немесе түсіруге ұялдым. Мысалы, мен кітап өткізгенімізді түсіретін болатынмын, бірақ мен оны түсірген жоқпын. Өйткені, апай, мен бұлай түсіретін кезде, бұлай ақтарын сөйлеткен кезде, ұлдар қарап қойды, и ұлдар айтты, апай, арзан видео тұрбады, мен деген, жоқ, апай, мен видео тұрбатқан жоқ, мен сағатта қарап жатырмын, бұлай деп, деген, апай айтады, қарама телефон жайпесе түсіндіріп, терезден лақтыр жерем дейді. Я вообще сол езінде қатты ялым, мен сол езінде бірінші рет замечание алдым, бірінші рет өмірімде бірінші. Вот. Еще біз танысымыз ауырып қалып, больницаға жатып қалған, сондықтан да больницаға барып келдік. Көп деген әшілерді мен ұмытып кеттім. Ал кейбіреулерін просто ялдым. Вот, достар, осы видеом ең соңына дейін көргендеріңізге көп-көп рахмет. Лайк басып, подписаться әкеліндеріңізге көп-көп тоже-тоже рахмет. Лайк баспан ба? Мен 100 рет айттым ғой осы видеоны. 100 рет! Апай сияқты қықсай ба? Неге лайк баспайсыз? Ладно, лайк басып кетіңіздер, пожалуйста, тезірек аша сияқты 100 мыңға жетейік, тезірек популярный атақты блогер болайық, пожалуйста. Пожалуйста, оружанчики. Дайте мне сендерді енді оружанчики деп айтам. Привет, оружанчики, пожалуйста, лайк басындаршы. Описи мені настроение вообще. Болады, так что, давайте. Ну, мен қоға талып алым. Хорошо. Достаточно. Мен мықтымын. Рахмет сіздерге маған қуат бергендеріңізге, ал мен аналардың жандарына тиіп, нервыларын тигізіп келейін. Ал сіздер осы видеомен мұсыңызды қарағандарыңызға рахмет. Қош сау болыңыздар.